rejistu ba mobile, depois de ita halo lansamentu iha fulan Abríl. Loos, iha fulan Abríl mak ita foin halo lansamentu. I agora entidade sira ne'ebé maka atu agora asesu mobile foin mak 500 tal, 500 pessoas tal maka agora asesu ne'ebé mak ho ninia user ho ne'ebé mak husi Seguransa Sosiál entrega pajoro pa sira, para sira bele asesu sira-nia mobile application ne'e. I sei iha pendente por volta besik 2000 ne'e maka agora iha prosesu verifikasaun hela. Portantu, husi benefisiáriu, entidade sira ne'ebé maka atu asesu mobile app, liuliu ba sira traballadór sira ne'ebé durante kontribui ba Seguransa Sosiál. Kada vez sira tama iha mobile app ne'e, ninia dadus la eziste. Razaun tanba dadus la eziste, eziste ne'e ne'e, komesa husi 2017 mai ne'e, dadus sira la eziste. Razaun tanba saida? Se 2017 to'o iha 2023, nia servisu instituisaun ida, no 2024 maka nia servisu tinan ida iha instituisaun B, ita só adapta de'it, adapta de'it maka iha tinan ida-ne'e. Maibé tinan lima, neen ba kotuk, ita seidauk bele rejistu tanba iha entidade empregadór ka traballadór sira mai, sira la lori sira-nia deklarasaun remunerasaun ne'e mai. Tanba ne'e maka ita la rejista iha servisu anteriór sira, liuliu hanesan ninia karreira profisionál ita la rejista tanba dadus ne'e la mai. Entaun responsabilidade ne'e la'ós mai Seguransa Sosiál. Responsabilidade ne'e ba iha empregadór ne'e. I empregadór tenke mai rejistu iha anteriormente funsionáriu ida ka traballadór ida servisu iha ne'ebá. Tanba ne'e maka kada vez ita-nia traballadór sira tama iha mobile app, sira-nia dadus la kompletu, ne'e fó hanoin ba sira, para atu fila fali ba instituisaun sira ne'ebé mak uluk sira servisu, para atu bele lori sira-nia dokumentus, para atu bele kompleta sira-nia dadus iha sistema. Se lae, aban-bainrua kuandu traballadór ne'e reforma, nia iha direitu tomak ita bele halo akumulasaun husi servisu anteriór, maibé ita tenke haruka fila fali ba foti fali, rekolla hotu ninia dokumentus anteriór mai, depois mak ita halo, ita sura sira-nia pensaun iha sistema seguransa sosiál. Kada vez públiku kestiona katak, oh, ne'e atraza liu. Atraza liu tanba empregadór ho traballadór la hatama dokumentus ne'e mai. La'ós atraza iha sistema seguransa sosiál. Ida-ne'e maka durante ne'e ita fó sempre alerta, sempre fó informasaun ba ita-nia entidade empregadór sira no traballadór sira atu bele mai rekere iha sistema seguransa sosiál, no fulan-fulan tenke entrega deklarasaun remunerasaun mai iha sistema seguransa sosiál. Seguransa sosiál bele verifika ka bele upload iha, ajusta iha ita-nia sistema, atu nune'e entidade empregadór, traballadór ida ne'ebé maka atu bele hatene ninia dadus pesoál, dadus karreira kontributiva, ita bele fó sai ba entidade tanba nia iha direitu tomak para bele asesu kontribuisaun hira mak nia durante ne'e kontribui. Karik nia pensaun ne'e nia bele simu hira. Traballadór iha direitu para bele hatene ida-ne'e. Nah, ida-ne'e mak durante ne'e ita ba entidade empregadór sira no entidade traballadór sira para atu bele mai rejistu, rekere sira-nia dadus iha sistema seguransa sosiál.